Hor kuthugo haphangni license gwnang chuwakni counter sokchawi rwjakmani koktwma kasiphaikha Mandaio. Jirania bwkhaste Mandai thanani bising khopjaknai Chargoria amchio tongma chuwakni counter sabojani bai sokchai rwjakmani koktwma kasakha. Chuwak counterni bugrani mung Tinku Debbarma. Srang salo patimungni koktwma manwi thangsogwikha Superintendent of Excise Abirup Debbarma. Bo sakha hor kuthugo mwnakni jorao achomsa Tinku Debbarmani haphangni license manjak chuwakni counter-o hor nangwi khamwi thapla chakha. Horni dam tham tamwi tongma jorao 1 crore hai rang marni deramung derakha Tinku Debbarmani. Obo haino kok sakha koktwma thumnani bwskango phaiwi Superintendent of Excise Abirup Debbarma. ঘটনাটা কি হয়েছিল? ঘটনা আজকে সকালে আমার কাছে ইনফরমেশন আইছে যে মান্দাইয়ের যে অ্যাপেল শপটা আছে, অ্যাপেল শপটা পুড়া গেছে, কে বা কারা কিভাবে পুড়া গেছে এটা। তারপরে আমি এক্সাইজ ডিপার্টমেন্টে, আমি superintendent of excise, আমি আইছি এইখানে, আইয়া দেখলাম যে পুড়া গেছে জায়গাটা। তো এইটা তো ইনকোয়ারি টিনকোয়ারি করছি আমরা, আমরা তরফ থেকে যা ইনকোয়ারি করে। ভিতরে কি সিসি ক্যামেরাগুলি আছে? না, সিসি ক্যামেরা ছিল, কিন্তু এখন সিসি ক্যামেরাটা আগুনে পুড়ে গেছে। হাওয়েভার, আমরা এটা পাঠাবো, এখান থেকে কিছু রিকভারি করা যায় কিনা, সেজন্য। এমনি কয়টা নাগাদ আগুনটা লেগেছে? তা তো বলতে পারবো না, কিন্তু পাশাপাশি কিছু লোককে জিজ্ঞেস করে জানতে পারলাম যে মোটামুটি 3টা। 3টা নাগাদ। 3টা। এখানে কি ফায়ার সার্ভিস গাড়িগুলি আছে? হ্যাঁ, ফায়ার সার্ভিস এসছে, ওরা আগুন নিভিয়েছে। থানা থেকে ওসি সাহেবও গিয়েছিলেন এখানে। এমনি কত মূল্য? অ্যাকচুয়ালি আমরা স্টক রেজিস্টারটা এখনো দেখিনি, তবে অ্যাপ্রক্সিমেট যে ওনার সঙ্গে কথা বলে বুঝতে পারলাম যে প্রায় 1 কোটি টাকার মতো হবে। 1 কোটি? 1 কোটি। এটা কি শর্ট সার্কিটে এমনি পুড়ে গেছে না? সেটা তো ইনভেস্টিগেশন করলেই পাওয়া যাবে, সেটা তো এখন কিছু বলা যাবে না। যে দোকানের মালিক নাম কি? মালিকের নাম টিঙ্কু দেববর্মা। টিঙ্কু দেববর্মা। এমনি যেটা কাউন্টারটা কয় বছর হয়েছে এটি? নতুন নাকি? 7 বছর হয়েছে। 7 বছর হয়েছে। আপনার নাম, স্যার? আমার নাম অভিরাম দেববর্মা। Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno Diwali tei Dhanteras ni ani hamjakma tei kha kaham yapharo. O chwngsasa naithothok salno rwgwi Swarna Kamal Jewellers norokni bagwi tubui phaikha Dhanteras Dhan Samriddhi offer. Norokni rangchak kwchamno swlai kwtal hallmark gwnang rangchak bo norok painani sep manai. O offer chengwi rijaknai 14 October ni simi 25 October jora. Oro rangchakni making charges tongnai 25% off, tei diamond ni making charges tongnai 100% off. Swarna Kamal Jewellers, kotor khai juda juda chain tei diamond ni collection rokbo norok nugwi manai. Amswk simi ya kho, teibo kothoma kaham tongkho norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Kisna Diamond 25,000 ni manwi paikhe scooty tei car manani sepbo tongnai. Joto lukurokno Dhanteras tei Diwali ni hamjakmung yapharo. O Diwali o jotoni nok nukhung maiphang tei kholphang bai kupulung wngwi tongthung. O chwngsasa salno twi Swarna Kamal Jewellers lukurokno hamjakma tei kobongmung yapharo. Hambai. Hambai.